Anescht liewen, e Podcast vun der ASTM. Moie bei Anescht liewen, dem Podcast vun ASTM, Action Solidarité Tiers Monde, an Zesummenaarbecht mat dem Klimabündnis Lëtzebuerg a Radio Ara. Mäin Numm ass Cédric Reichel an ech schaffe bei ASTM a wäert Äech ëmmer duerch dëse Podcast leeden. An dësem Podcast geet et ëm Mënscherechter, Droit à la personne, Solidaritéit mam globale Süden, awer och Klimagerechtegkeet an nohaltegt Liewen. Duerfir wäert et all éischte Freide vum Mount en Interview mat engem Gespréichspartner ginn, deen eng Expertise zu engem vun dësen Themen huet. Eng kleng Agenda mat Tipps wou ee kann dee Mount erausgoen, ronnt dës Sendung of. All drëtte Freide vum Mount publizéiere mer dann eng nei Folleg vun Am Stamminee, anescht argumentéieren. An dëser Sendung geet et drëms wéi ee ka souverän op Stammdëschparole reagéieren. Duerfir wäert ech ëmmer mat engem Gaascht e konfrontatiivt Gespréich virspillen, dat mer dono zesummen analyséieren. Ech hoffen dass iech dës Offer gefält. Merci fir en Interessi un Anescht Liewen. Froen a Commentaire kënnt dir och schécken un podcast at astm.lu.